Oh, qu'est-ce que c'est ? Ah, bonjour madame, attention, ne passe pas par là, là, tu vas glisser là. Monsieur. Ouais, c'est bien matinal aujourd'hui, hein, on vient bonne heure, bonne heure dans le supermarché. Qu'est-ce qui s'est passé, madame vous a mis dehors ? Ramon pa la pou dir serman la, Ramon. Dir, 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 dir ki palab ena. Dir, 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 dir. Mwa, Ramon, pli koni sou le nom de Ram, palab zame. Zame li palab. Me selman yer, le sipermarket a ferme boner yer. Wi, vremem, ti ferm boner yer, mo ti pe vinn aste pwason sounouk pou mo fer enn toufe. Ti fini ferme, ti ferm shutter blinds, blind shutters. Wi, shutters, depi boner, depi 5 er ave ferme. Me mwa, t'avais pas fini mon travail. Ave enn batiara, li ave zete yaourt la devan frizider, mo ti bizin... Ram, al drwat o bi, Ram. Non, be ler la ki'nn arive. Mwa, mo pe pas balie enn tipe tar aswar, mo pas devan biro patron. Mo dir, mwa, al dir li enn ti orevwar avan mo ale. Mo dir li enn ti babay, merci d'être venu. C'est fini pour aujourd'hui. On se revoit la semaine prochaine. Gros bisous. Wi, me ler la ki'nn arive, ki'nn arive? E twa, kouma mo ouver laport, je vois enn madam blon. Seve anpaye net, koumsi dire sifone net, kouma enn dainn koumsa. Ah. Je referme laport de suite, je dis, j'ai peur. Me, me la. Ti pe fer enn ta tapaz dan biro, bann i an, i an, sa wi, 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 isi la, wi, si, wi, ah wi. Ah. Se sa, dapre lot, ti pe somo loko le patron. Isi la ki ena palab sa. Fouf, ale, bonn zourne, je dois nettoyer là-bas. Wi, non, me atann, dir mwa ankor. Marie-Antoinette, tann palab, tann palab dan sipermarse, tann palab. Exkiz mwa. Eh, ki fer ou fer mwa per koumsa? Ou kone kot sa mo kapav gagn labouzi? Ou bizin pa mars tousel, tousel dan sipermarket koumsa, parski ena nam. Ouh! Hey! Exkiz mwa, madam. Ki arive, madam, ki ou gagne? Non, mo pe fer sa pou zot. Non, mo pe fer sa pou zot bien, mwa, parski ou kone mo patron ki li fer, be li inn kaptir enn sorsier yer, enn sorsier blonn. Oh my God! Wi, wi, wi. E kouma dir, dainn li kaptir sis bann zoli tifi dan sipermarse. Ah bon? Wi. Me pa bizin res la, alor? Non, pena nanye pou per ou. Pena okenn traka, madam. Bon shopping, ou kapav ale. Ki fer? Ou trouv yer. Li mwa tann dainn. Sangita, Sangita, isi, get mwa, ferm mo lakes. Mo fini blok mo lakes, ferm mo lakes, lakes vid, mo finn sa. Misie, ou inpe sourd, non? Hein, gran parabol la pa marse, mo dir mo pe ferm lakes. Ale, me ena mo finn isi dan lakes vid. Ale, te, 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 sa y est. Ah, dimoun pa konpran, mo pa kapav. Bonjour, fi, tu peux me passer mes lentilles, s'il te plaît? Ah, la, enn lot ankor. Fi, mo pe dir twa bien mem. Ale, lakes vid la, mo finn sa. Ale, pa pas isi. Alors, excuse-moi, il n'y a pas marqué Gopier lor mo front, donc tu es la seule lakes vid la, donc tu vas passer mes lentilles. Merci, vite, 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 vite. To fer labous, twa, to rezerve. Ale, mo pas to bann lartik la, to pou gagn mo finn, to osi, to pou vinn dainn, to osi, kouma sa kliyant la. Mo pas to bann lartik la, to mars kat pat, to mars touni tanto, to gete. Alors d'abord, tu arrêtes de sakouyer ton espèce faux ongles plastique que tu as acheté chez Temu là devant mon figure. Et puis deuxièmement, ki to pe koze ta? Mo pe dir twa. Gramatin, mo'nn tann sa koze la yer, dernie kliyan ki'nn pase, li'nn transform an dainn, mo dir twa. Li'nn posede, li'nn vinn blonn koumsa, mo dir twa. Koumans mars bizar, fer bann tapaz, twa la patron inn amenn li dan biro tou, fode tande kriye, kriye enn lanwit pou tir sa diab la. Alors, la blonde de hier soir, c'était moi. E mo ti pe zis al dan biro patron parski mo ti pe vinn ranplas Ram, c'est tout. Avek kifer to ti pe kriye koumsa? Mais parce que dans le bureau, à un moment donné, il y avait cancrelat. Mais moi, j'ai juste attrapé un cancrelat, j'ai crié. Quel est le problème? Mo al verifie sa linformasion la toutswit. Me kisannla pou pas mo lartik? C'est juste une menteuse. C'est ça que c'est. Jamais j'ai dit quelque chose comme ça. Isi la ki ena palab sa, mais je sais pas où ça c'est sorti. Me pa ou mem inn dir, ti ena enn madam blond, inn gagn move zer dan lakes nimero 8, inn bizin al dan patron so biro pou tir diab, inn fer aou, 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 aou. Jamais j'ai dit ça. Oui. Moi, j'ai dit comme ça, kapav le patron a ferm sipermarket boner yer, koumsa li pe somo loko la madam blond dan son biro. C'est ça j'ai dit. Ram. Allez, bonne journée. Oui, patron, je viens de suite.